Horas bangso Batak. Horas ma di hamuna saluhutna anak ni raja dohot boru ni raja. Di bagasan tingki on di hamuna amang inang, ro hami muse padompakkon bohi manjumpangi hamuna di ingananmuna be. Anggiat ma tutu panggabean parhorasan sinompangan ni video nami di bagasan tingki on. Huboan hami ma muse tu konten-konten ni ima adat habatakonta i. Taringot ima na marjudul ma i paebathon bua baju tu ompungna. Tarsongon on ma di hamuna amang inang hata patujolo naeng sibaenon nami di bagasan tingki on. Adat na hot jala na uli do na paebathon anak bua baju i. Tumangkas ma i ilalaon ni angka boru na muli na lampang so tumubuhon anak bua baju. Manigor humasusa do rohana. Jala ndada holan boru i na humasusa. Dohot do natorasna. Dakdanak i do antong nirajuman tumpal ni ina. Jala na mambaen ibana hot di habangsana. I do umbaen na pasupasu hagabeon do na pala na porlu silehonon tu penganten di tingki pesta parbogason. Sude do antong marlas ni roha di hasosorang ni bua baju ni boru i. Tarlumobi ma molo pintor anak do na sorang i. Alai tutu nang molo boru pe bua baju i, tong do hinalashon i. Ai nunga pos roha, boru na olo gabe do boru i. Jala boi do ibana mangkirim sai na martinodohon baoa ma i sahalihon. Ndang hapalang be antong las ni roha ni parboru molo sorang anak bua baju ni boruna. Diboto boru i do i. Jala dihilala on ma kesempatan ni na uli laho mangido manang aha sian natoras na marlas ni roha i. I ma indahan arian ni pahompu. Didok ma i hauma dohot andor ni asimon. Didok ma i horbo manang pinapinahan dohot na suman tusi. Jala las do antong roha ni natorasna mangalehon na pinangido ni boruna i molo adong do. Alai di tingki nuaeng ndang apala dipangido boru be indahan arian manang andor asimon ni bua baju i. Ai nunga rap marsingkola dibahen natoras anak dohot boru. Jala ndang sai adong be na boi dilehonon hauma manang pinahan. Alai tutu hot do ianggo adat na paebathon i. Na uli ma i tutu paebathon. On ma na nidokna sian hata mebat. Molo didok hata mebat, i ma mandapothon hulahula. Jadi molo paebathon pahompu, i ma mamboan manang patandahon. Jadi molo na nidokna paebathon pahompu, i ma mamboan manang patandahon anak bua baju tu huta ni ompung bao manang tu huta ni tulangna. Di na somal tutu di na paebathon on, i ma ingkon naung hot do di adat na gok na paebathon i. Tarsongon on ma muse uduranna di hamuna amang inang. Parjolo ma i diudurhon paranak ma anakna dohot parumaenna laho paebathon pahompuna siahaan i tu huta ni natoras ni parumaenna. Aha ma tutu siboanon ni nasida? Siboanon ni paranak i ma sipanganon manang pinahan lobu dohot indahan. Alai molo dao do tutu huta ni hulahula i, laos di huta ni hulahula i do, laos di huta ni hulahula i nama dipature. Sigokkonon i ma tergantung ma i di hamuna amang inang, di dia ma luat ni hita na maringanan. Molo sipata marasing-asing di angka sigokkonon di angka luat na hita be. Alai somalna tutu ingkon dongan sahuta ni parboru ingkon digokkon ma nasida. Partording ni ulaon, i ma somalna diulahon ma i di parnangkok ni mataniari. Partording ni ulaonna on ma di hamuna amang inang. Dung denggan jugu sude na niundang ni parboru, diparade ma sipanganon. Dipeakkon ma na niadopan, i ma tudutudu ni sipanganon i tu jolo ni hasuhuton parboru. Dung i jongjong ma suhut paranak manang wakilna mandok hata. Hata pamungka sian paranak. Horas ma di hita jala gabe, di amanta raja dohot inanta soripada, dohot di hita sude na pinarsangapan na pungu nuaeng di bagasta na marampang na marjual on. Loas hamu ma jolo ahu patujolohon hatangku tu laenami dohot tu baonami na di jabu on, dohot nantulang ro di sude hamu angka hulahulanami. Na ro do hami ianakkonmuna, borumuna dohot helamuna di manogot on, manulangi hamu di parnangkok ni mataniari. Sai anggiat ma antong lam naek panggabean parhorasan di hita sude tumpaon ni Amanta Pardenggan Basa i. Tung hinsa do rohanami ro marlojong mandapothon hamu tu hutanta on. Ala hatop do antong jumpang na niluluan dapot na jinalahan. Jala dipasaut Tuhanta do na pinarsinta ni roha songon naung pinasogohonmuna tu hami pamoruonmuna. Ai nunga dibasabasahon Amanta Pardenggan Basa i di hami, di borumuna dohot di helamuna, anak buhabaju nasida. Ndang tarhatahon tutu las ni rohanami, ala naung adong nuaeng sisuan bulu di hami ianakkonmuna. Jadi sian las ni rohanami i ma ala umbaen na ro hami paebathon pahompunta on tu hamu hulahulanami. Songon i ma hata patujolo sian paranak, dung i marsipanganon ma. Dung i diuduti ma muse tu angka ulaon na asing. Tauduti ma muse di hamuna amang inang, dung simpul tutu paebathon pahompu, aha ma tutu pangkorhonna. Na parjolo ma i tutu di bagas, ai di bagasan tingki i na paebathon i ma tutu na tumangkas ditanda hela hulahulana. Tarlobilobi ma molo na tinggal di pangarantoan nasida. Na paduahonsa, asa rap marlas ni roha ma tutu nasida jala mandok mauliate tu Tuhanta Pardenggan Basa i. Na patoluhonsa, i ma asa, ai on do sada hasangapon na balga di angka natuatua. Molo lam torop pahompu sian anak dohot sian boru, ai disi do dapot pe na sisongon i, asa boi ibana muse dohononna saur mauli bulu. Angka on ma umpasa na somal dihatahon angka dongan, i ma di ulaon na paebathon pahompu. Na parjolo ma i tinallik landorung bontar gotana. Dos do pahompu sian anak dohot sian boru, nang pe pulik margana. Dangka ni hariara pinangiaithon. Sai simbur ma ibana magodang tongka panahiton. Tangki ma jala ualang, galinggang jala garege. Sai gabe partahi ma ibana jala ulubalang, na mora jala pareme. Tubu ma tambisu di toru ni pinasa. Sai martinurunan dope ibana angka anak na bisuk dohot boru na uli basa. Songon i ma jo na boi hupatarishon hami di hamuna amang inang, taringot di ulaon na paebathon pahompu. Marpamuati ma rohamuna tu hami rap naposo on, molo di hurang lobi na hupasahat hami di bagasan tingki on. Panuturi ma hamu tutu di hami rap naposo on, molo tung hurang singkop dope huhatahon hami di bagasan tingki on. Horas ma di hita saluhutna. Tabi ma sian hami na mangkatahon. Horas.